An en wonnerschéinen gudden Bonjour gewënscht. Hei si mer dann, Rose.no Let's Play. Also. Un der Heckt misst misst et heite jo goen. Kënne mer nach mol eng Etage uewen drop bauen. Wat mer awer elo mol brauchen, si Steng. Hm. Also. Obwuel. Fängt lo ginn ech pervers. Lo ginn ech pervers. Lo. Also, lo mol. Ech mengen, verschidde Leit wësse wat elo kënnt. Lo gëtt einfach mol komplett hei ofgeerntet. Ech mengen, ech maachen zwee Felder. Ginn déi mol komplett ofgeerntet an dann Som dran drop geplanzt, dass mer fäerdeg ginn. Muss och hei ze sinn. Kann jo net sinn, dass ëmmer rëm nees gesitt wéi Spau. Wohin? Ja. Well elo wou mer grad Lucid am Hannergrond héieren, well ech war de Weekend wou de Steampunk war zu Fond, um Fond-de-Gras, zu Fond-de-Gras, 1900, egal wéi dat elo dréint. Ech war do gewiescht, do war och den Oliver Made, ech mengen et heescht esou M-A-D-E, dee war och do gewiescht. Do haten se e bësse Promo gemaach souguer fir selwer, si hunn gratis CD verdeelt vun hirem éischten an zweeten Album. Jo, deen net do war, huet verpasst, mee hei huet der d'Musek jo bei mir dann um Channel. Wat jo och net schlecht ass, oder? Wat mengt der? Ja, war cool gewiescht, awer et war e laangen Dag, éierlech gesot. Et war wierklech tatsächlech e schéine laangen Dag gewiescht. A woubäi schéin eigentlech net esou schéi war. Dach, et war cool gewiescht, mee et huet einfach, einfach. Sou ellelaang gedauert. Dat kennt dir jo wahrscheinlech, wann dir iergendwou dann musst higoen an dann do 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 do. Kennt dir jo wahrscheinlech. Awer et ech hunn et awer trotzdem cool fonnt. War dir net do war? Bah ech weess ech hunn net ëmmer gutt eng verpasst. De Georg Christe war och do, de George Christe war och do gewiescht, war op mengem Kanal, ass och tatsächlech ee Video dovunner, hat gefilmt, war just Samschdes do, Sonndes hat ech leider, leider, soen leider keng Zäit. Famill a sou, déi wëll och iergendwann heiansdo mol eng Kéier gesi ginn. An jo, an do sinn ech net laanscht komm, mee ech hu mech och gutt mat der Famill amuséiert Sonndes. Nee bah et ass zwar wierklech tatsächlech an d'Knache gaangen, ech hunn d'Bee wéi, ech hunn awer d'Bee wéi, ech hu Réck wéi, ech hu Féiss wéi, ech stoung iwwer 8 Stonne permanent do op deenen net riite Steng, awer jo. Awer bereie maan ech net dass ech do war, et war nice. Souguer Saache kaf fir mäin Joker Kostüm. Freeë mech, freeë mech. Nice, nice. She gotta love me. Ja, et hat mir erëm anscheinend maachen den Anhill dann, well ech dat heiten heiansdo sou kuerz niewebäi ëmmer gemaach hu wann ech grad Until Dawn gekuckt hunn. An do war ech heiansdo laang am gaangen. Mee whatever. Verschidde Leit ass wahrscheinlech opgefall, dass heiansdo eng Kéier sou eng Rëtsch bäikomm ass oder zwou. Whatever. Nee, mee awer Steampunk war nice. Konnt mat vill Leit schwätzen. Mä et war och eng vun eng däitsch Cosplayerin gewielt. Ah, ech hunn. Am Video ass et tatsächlech vermierkt. Dat wat och bei Interview op der Luxcon dobäi war mat de rouden Hoer niewent der Lady Shu, meng ech huet déi Madame geheescht. Dat huet och am Steampunk, wann ech, ech sinn elo tatsächlech relativ schlecht drun fir dat do opzemaachen. Wéi gesot, dat war och do war och nach eng aner Lëtzebuerger, jo eng. Däitsch, och nach een anert, eng aner Klos, Klosplayerin, Cosplayerin do awer mat där. Persoun hunn ech iergendwéi geschwat. Ech mengen, dat ass och eng ominéis a gewëss Persoun gewiescht, whatever. Dat wat ech awer do dann muss soen an erwähnen, dunn tatsächlech vill Leit déi eben an Steampunk Verkleedung do waren oder respektiv ugedo waren, Verkleedung kléngt ëmmer sou abwäertend, kléngt ëmmer sou no Fuesent an de Karneval, obwuel et net ass, et ass tatsächlech e Business wou Geld dra stécht. Dat heescht dat kascht Geld an du kanns och Geld maachen domadder, well do ginn tatsächlech al Stécker gesicht a respektiv verkaf a Saachen. Ass ass och nice. An do hunn tatsächlech relativ vill Leit mat deenen ech scho geschwat hunn, ech hunn gefilmt, ech hu keng Fotoe gemaach, dat dat wësst der jo scho, vu Fotoe sinn ech erof. Do hunn wierklech tatsächlech vill Leit sech opgereegt, jo mee da muss ech hei stoe bleiwen. Ah, da muss ech der un schon hei missten mech posen an do. Jo, et ass alles schéin a gutt, giff der elo soen, awer wann een am gaang ass mat iessen, hä? Do krut ech tatsächlech d'Geschicht erzielt. Kënnt, et war eben Framënsch mat sengem Kolleg do gewiescht an säi Kolleg hat eng verspigel eng verspigelt Sonnebrëll gehat, oder ee verspigelte Sonnebrëll, the the Sonnebrëll. An do ass eben dann deen, dee Mann do, wou dann d'Foto gemaach huet, Jo, mee gell, kanns mol esou kucken, awer, awer esou gedréint an d'Brëll, gell, datt se do spigelt. Hä? Déi hunn d'Welt net méi verstan. A wou ech erziel, wou se mir dat erzielt hunn, hu ech geduecht, dat ass e Witz. Dat huet mech esou seriö gekuckt, nee. Ok. An do, do verstinn ech et och tatsächlech, do, do hunn ech et tatsächlech och net méi verstanen. Et huet jo, et huet jo keen dogéint wann ee Fotoe mécht. Ech mengen dogéint huet jo guer kee Mënsch eppes. Mä wann een am gaangen ass mat iessen, da looss een iessen. D'Iesse par par contre war och gutt gewiescht, hunn ech fonnt, dat wat ech hat. Et war iergendwéi sou eppes Indesches gewiescht, dat soll anscheinend net sou gutt gewiescht sinn, mee dat hat awer och net geschmaacht a probéiert. Drénks kann ech net soen wéi dat war, dat war sou vegetaresch mengen ech. Jo vegetaresch. Hues du dech mat mat eis Vegetarier? Jop. Nee, aber hunn ech net geschmaacht do. Dat, dat soll anscheinend net sou gutt gewiescht sinn. Whatever. Ech hu Buletten giess. Oder Knödelklößchen, oder wéi se heescht. Oh, lecker. Ne Knödel. Mm, lecker. Déi waren gutt gewiescht. Ech hunn se gutt fonnt. Ja, bei de Steampunk u sech, ech kann eigentlech nëmme positiv dovunner schwätzen. Ech hunn vill Geld dran do gelooss, wéi ëmmer. Bei esou Saache loossen ech ëmmer Geld. Alleng scho wann et nëmmen ass fir d'Leit ze ënnerstëtzen, wat och gutt ass. Well dir sollt d'Leit ënnerstëtzen, déi Leit wou dohinner ginn. A Saache verkafe maachen dat net fir de Spaass, definitiv net. Déi maachen dat fir Geld ze verdingen. Déi schlofen och meeschtens dann nach do den Owend virdrun. Et huet tatsächlech keen de Luxus fir do iergendwéi dann ze soen, jo mee dann fuert schnell heem. Dat geet schlecht, well se se waren aus Däitschland, Frankräich an der Belsch waren se do gewiescht. Do dann nach eng Kéier esou schnell heem fueren fir eng Kéier schlofen ze goen, ech mengen. Dat geet éischter net, gi ech mol sou behaapten, einfach hei a mengem Let's Play. Keen Turbo mam Zoom. Ja, cool. Yes, a wann d'Tour geet, da sinn ech sou eppes vun zefridden. Ass gutt, dass ech eben zwee Felder geerntet hunn. Ja, do, do muss er elo duerch, dass ech hei dann nach setzen. Ja, ah, cool. An da muss ech halt nach Steng siche goen an, an, an. Kënnt nach e bëssen op Äech duer. Steampunk, empfehlenswert. Ah, den, äh, wat ech vergiss hunn, ech och nach de Gérard gesinn, den Här Kraus gesinn. Vun der ominéiser Luxcon, wat cool war. Gesmiled. Leschten Surface méite mir nach fäerdeg an dann méite mir eis och hei mol hei fäerdeg, géif ech mol sou behaapten. Gell? Jo, an da war et dat mam Schlussakkord. Tschüssikowski an en Have a nice day.